sa ni re sa pa ma ga ma ta ma ga re sa ni re sa ga ma sa ni sa dha ni ma da ga ma re ga sa ni sa da ni sa ma ga ni sa pa ma ga sa ni sa ga ma ga re ni da ma ga ma ga ma re ga ni ga re ma ga re sa ga ma re ma ga re sa ni re sa pa ma ga ma ta ma ga re sa ni re sa ga ma sa ni sa dha ni ma da ga ma re ga sa ni sa da ni sa ma ga ni sa pa ma ga sa ni sa ga ma ga re ni da ma ga ma re ga ni ga re ma ga re sa ga ma re ma ga re sa ni re sa pa ma ga ma ta ma ga re sa ni re sa ga ma sa ni sa dha ni ma da ga ma re ga sa ni sa da ni sa ma ga ni sa pa ma ga sa ni sa ga ma ga re ni da ma ga ma ga